Welcome, Matayang, established 1947. Welcome gate. Tuni khoa hin Matayang haosapu toh gakimuto ing katin, thudohna neokhat hin nei ing kate. Tuni khoa ikihoupi diu hi Matayang haosapu ahin. Hepa, namin toh nakum nin seipeh thei dia? Kamin hi Jamkhopao ahin, kakum hi kum 70 kahi. Khosunga hi na pa, in ijat nachen tauvam? Matayang kho hi in 80 kahiuve. In 80 na. Khopi lhingset ahitan. Aban le, ahung kiphu kum ho nei seipeh thei dia, akisat kum ho? Ahung kiphu kum hi 1947. India independence mu kum chu na. 47 a kipat. Ahile kho kivaipoh dan hi aum nan chu, mun khat a ichen nom le, chen ju ho kipoh a ikhat chu na, ahilou le, town in ahup tam, pa town um tam ahilou le. Hita, acheng di hon, ipi hung bol ji uva nachensah ji ham? Ka khosung u hi, Jarip lutna pa ta gam chu ahin, ahivangin ka kivaipohna hi, village a kipoh kahiuvin. Ahung cheng di hon, hostel koma, cha aum a, kachen ding hi ahung tiuva. Ati phat le kho register a min kajih lut uva. Chule khochan kho kivaipoh ijakai a kajaosah jiu ahi. Oh, aphalei in. Ahile houbung lampanga hi ipi houbung a nakikhop uvam, khat lele ham ahilou le houbung tam am? Houbung hi apatna khekha hi Matayang hi KBC ana hin, KBC a kona Messianic ahin, KBC a Messianic a chiro phat uvin, TN Haokip hi, KBC a chang lele ana um den kit in. Messianic a konin Judaism ana um uvin, chule tuhin, CRCM in, KBCM in, Judaism a um e. Thum na? Thum. Houbung thum. Houbung thum kisu hin. Hepa, nangin ana sat ham hiche kho hi? Ahile, nang pa. Kapu tin kati. Aman ana sat e. Athusim themkhat nei seipeh thei dia, ana sat dan ho, nahet kham kham. Ana sat dan hi, Matayang hi, Ukhrul Matayang a pat na hung ahiuvin. Ukhrul Matayang a pat na chu, hiche phai gam hi ahin sat na. Nasta case jangja ana thoh a, ana sat doh ahin. Boina vang chu nasta ana toh e. Oh. Ukhrul Matayang a pat a, chulai Lamka Matayang a hung soh doh. Khuchi Matayang khu min chu ana poh a. Hiche vai Matayang mama sa e. Oh. Hiche lai hi UTN te khu chu na. Hei. Cheng nalai am? Ama hi cheng ta in a compound um in, fencing abol in, tuhin a in mun khu suhlou lou khu tum e. Akhuti le nangho chu seitam ngailou a ama vote napeh diu le kilom na. Ahi dem? Hi constituency hi Henglep kahiuvin, ama khu tau Saikot ahi chu. Oh, Henglep ham o chulai hi? Henglep. Kei chu Saikot constituency kahi sa ya na. Kipa umin, khosung kivaipoh dan neokhat nei seipeh thei dem ti chu, authority um am ahilou le ipi ti kivaipoh ham na? Khosung kivaipoh hi tuhin authority aumin, women wing aumin, youth club aumin. Houbung thum achom chom um jongle, kho kivaipohna chu authority in kakiloikhom uvin, women wing in kakiloikhom uvin, Judaism in kakiloikhom uvin. Keiho khai houbung thum um vangin imacha boina umpoi. Oh. Thakhat, khopi a thakhat, houbung a chom chom a kakaitho ahin. Thakhat chara hin kahiuvin. Boina imacha umlou hela hi, tua hi khosa kahiuve. Tunai lah a, ahung minthan na hi khu hi, Manisi swimming pool a um in na. Na kijep kha tam a pa? Kakichat, kakijep kha he. Na kichat na. Mi hung jing tho ve ta na. Mi chu ka la hung jing tho ve. Kei jong hi thum vei lang kaga che kha tan na. Kei jong kakijep hin tui kakichat na. Ahivang jupi kaga chep u chu. Tia tui hi. Jupi na chep kha pa? Ka neo a peren ju la ka kam ka tu khai lai. Oh. Mi vangpha nahi. Ahivang jupi kho sei u le, tulai kingolsahna ju ahi poi tiuvin, pute paten Junila nasah uva, lenkhomna nadon u ahi tiuvin na. Nalunggel ipi ham hiche chungchang a chu natahsan na am? Masang laiya chu ju hi jakai a man u ahin, chini jong um behseh lou ahin. Masang khang lai chu. Aphat dungjuiya hung chal, hung chal a tua hi, jupi a kimu kit tapon, jukha langa hi mi a che kit in. Keiho loi hi ahile, ju ron ron hi, kivet nom behseh kit talou ahin, tuna chan geiya hi. Kei hin, keima hin ahin tuna chan geiya, ju ron ho hi, mi mira kamu lou ahi nalai e. Oh. Akhuti le, haosapun ju adon lou le, khosung jong chu kitup titi na hin na. Ju don ho najep kha a? Ka khut min jong kei bou kha hi lai, kei mi ka bou kha po lai e. Ahivanga ju don ho, khosung suboi ho chu fine ti vel um a? Women vi hon chomkhat fine abol lou le, kisu hin abol kit tei ve tu. Oh. Tua hi independent thima um la? Independent. Oh. Boina sem mai la, outside ti hon ka gam ve. Okay, ngaina hin na. Kei nang sei ma bang keiho khu Molnom jong khu houbung ni hin na. Ahivanga authority na pu chu khu chu haosapa toh authority na pu na. Hita chu sahlang lhanglang kiti lou a kin um teng le chun, youth club ho toh kimang khom kit ji hin na. Anu maman tuni kihou che pa. Nilhah le na. Ka YouTube channel a kan hapdoh ding hi. Kipa me. Mi jouse mu dinga na. YouTube a ka min a, ka lim mang kila ding chu Pathen ka thangvah e. Acha, acha. Kipa me. Haosa te in hin chila hi. Matiang nunga ho e chi. Matiang nupi naolhang ho. Ilanga ho hi le. Ahan khat jong um in, adang ho hi upa naolhang hi kit ven na. Chi haosa te in ahi. Hui atheng in, khu hi anop mama in. Ground jong lentah um in haosa te in, in sa a khun. Mani se swimming pool jong chu chilai khu a hi um ahi. A khu anop toh, a hui anop toh. A vo su jong hi, angou sitset vin mo hi. Chilang a phone tham nu jong hi. Chi haosa te uicha. Anu me pa nin.